Ҫӗнӗ ҫул уявӗ халӑха тӑхӑр кану кунӗ парнелерӗ. Анчах йӗрке хуралҫисем каланӑ тӑрӑх, савӑнӑҫпа пӗрлех вӗсем сахал мар пӑтӑрмах кӳнӗ иккен. Канмалли кунсенче республикӑра пӗтӗмпе 25 пушар тухнӑ. Икӗ ҫын вилнӗ. Пӗтӗмӗшле сарӑп 1 миллион та 200 пинпе танлашать. Хӗрлӗ автан тыткӑнӗнче пилӗк ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлекенсен кӑтартӑвӗсем те ытлах савӑнтармаҫҫӗ. Кӑрлач пуҫламӑшӗнче шкулсенче йӗркеленӗ уйлӑхсене ҫӳренӗ ачасене ҫул-йӗр ҫинчи йӗрке хуралҫисем тимлӗхсӗр хӑварман. Асӑрханӑр каникул ятпа Раҫҫейпех ирттернӗ хӑрушсӑрлӑх урокӗсен тивлечӗпе ахӑртнех тӗп хулара ачасемпе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмах тухманпа пӗрех. Ҫав вӑхӑтрах аслисен тимсӗрлӗхне пула канмалли кунсенче Шупашкар урамӗсенче чылай инкек пулнӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсен вӑхӑтӗнче эпир ҫул ҫинчи йӗркене сыхлакансем уйрӑмах тимлӗ пулса ӗҫлетпӗр. Апла пулсан та Шупашкарта пӑтӑрмахсем нумай пулса иртнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗш эрнинче хулара 106 автоавари пулса иртнӗ. Вӗсенче 6 ҫын аманнӑ. Ҫул ҫинчи йӗркене сыхлакансем 24 ӳсӗр ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсенчен пилӗккӗшӗ пӑтӑрмаха лекнӗ. Канмалли кунсенче ҫулсене тимӗр урхамахсем ытлах кӗмеҫҫӗ пулсан та кӑтартусем синкерлӗ. Эппин, халь ӗҫ тапхӑрӗ пуҫланнӑ чух уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.